Sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alde na·simangna ia video-o mingsa app-ko ra·baha, ia app-ni miming ong·achim Rummy Naboob. Aro ia game-ko na·simang kal·emna noko dongen tangka kamaina gita man·gen. Indiba, na·simang ia game-ko kal·na sikjaode, kali na·simang share ka·emna tangka kamaina sikgipa ong·ode, na·simang share ka·mangmange tangka kamaina gita man·gen. Na·simang gongsaba iano on·na gita nangjoa. Aro uara baita share ka·o, baita chang share ka·o, baita sakna share ka·o, na·simang baita tangka man·gen. Uni gimin anga joljolan video-on agananggen. Na·simangna video-ko tariaha. Maikai na·simang share ka·gen. Aro maikai share ka·enjamno kal·gen. Kal·a ong·ode maikai kal·na nanggenchim. Na·simang share ka·mangmangachi tangka man·gipachiba kal·na gita man·aigen. Ua tangkako withdraw ka·naba man·gen. Ua tangkako maikai withdraw ka·achim ukoba anga mesokaha. Aro maikai trick, mai trick-ko jakkale kal·ao na·simang tangka tarakan man·gen diba. Mingsade iasa, jekai na·simang Dream 11-rangko kal·a, aro Paytm game-rangko kal·a, ua dake napsanagen iaba ge·sa game ong·a. Aro ia game-o na·simang an·tangni risk dosa ra·e kal·na gita nanggen. Jekai na·simang Dream 11 Circle, Dream 11, indaken game-rang donga, IPL-ni game-rang donga. Ua dakgipa game-ko na·simang an·tang risk-o kal·na gita nanga. Indaken ianoba an·tangni risk-on kal·na gita nanggen. Na·simang darangan risk ra·jawa. Na·simang gongsako ama ong·ode, uaba nang·ni, na gongsako waste ka ong·ode ba loss ka ong·ode, ua gongsaba nang·ni loss, nang·ni dos nisa loss ong·aigen. Maina kal·na changgipade salantin tangkako man·enga. 500-na baten tangkako man·enga salantin. Indiba kal·na changgijagipade, changsaon kal·na changja. Uni gimin, na·simang kal·gijaba, ia app-ko share ka·mangmangachi tangka kamaina gita man·gen. An·ching video-ni i·bana. Da·o nikangenga ia game-ni ning·o an·ching re·baaha. Aro iano aditan game-rang bang·a. Jeko na·simang kal·emingna tangka man·gen. Indiba ia game-ko kal·gijaba na·simang tangka gita man·gen. Indiba iano re·bao na·simang maiko dakna nanggen iano. Na·simang bind ka·na gita nanggen. Aro bind ka·na gita na·simangni phone number-ko register ka·ode na·simang tangka 40-ko man·gen. Uni ja·mande na·simang 40-ko man·a ja·mande na·simang kali share ka·mangmangachi tangkako man·gen. Kali na·simangna link-ko share ka·bo na·simangni ripengrangna. Na·simang download ka·ani ja·mano iachi share-chi na·ibabo. Na·simang sakbongana share ka·o 50 man·gen, sakchikna share ka·o 150 aro sak 20-na share ka·o 500-ko man·gen. Na·simangni ripengrang kali download ka·nasan nanggen na·simangni link share ka·gipao. Aro ia copy link-ko na·simang step-ko step-o ja·mano copy successfully ong·gen, uni ja·mano na·simang WhatsApp-o re·angemingna ba na·simang Facebook, Instagram-chi re·angemingna copy ka·emna, paste ka·emna send ka·na gita man·gen. Uni ja·mano na·simangni ripeng jensalo click ka·genok, uno iachi re·bagen aro ia re·bahaon na·simangna bilongen namgni ian download option agatgen. Iako download ka·emna register ka·ode na·a gong 10-ko man·e saksao. Dakemna uan da·si angna agana gita dake ong·angen, uni gimin na·simang ia game-ko nigen share ka·na gita man·gen aro tangka kamaina gita man·gen. Na·simang ia game-ko kal·gijade tangka man·a gita bilongen altu kal·gijaba tangka man·aigen. Indiba na·simang kal·na sika ong·ode mai kal·na gita nanggen na·simangna mesokatna donga. Indiba an·ching skanggipa maikai iano na·a kal·na sika ong·ode iano maikai tangka chipgen aro na·simang bano claim ka·gen ua tangkarangkora. Nang·ni ripeng join ka·gipanibo na·simang nina gita man·a, iano 4000 tangkarangko anga man·soaha. Nigen mijalo iano 58-ko man·a. Aro ia claim dakbo step-o uno ong·gen. Da·o tangka dongjanigimin 0 mesokenga, indiba na·simangni ripeng download ka·haode na·simang salantin dake iano tangka re·bagen aro napagen. Uni gimin na·simangni WhatsApp-o mande bang·a ong·ode, na·simangna ua manderangna share ka ong·ode, iano sakbongana agre, sak 20-na agreba na·simang share ka·na gita man·aigen. Withdraw ka·ani tangkarangko anga mesokatenga. Ianiba na·simang nina gita man·gen, anga baita mancha withdraw ka·a, 100, 100, 40, ia withdraw ne, withdraw ka·gimin tangkarang jekon anga kal·emingna ba anga iano collect ka·emna man·aha, jerangan manderang download ka·achim. Lekin an·ching ia game-ko da·o kal·anggen, maikai kal·angna gita nangachim, indiba na·simangna mesokangchina, maikai deposit ka·na gita nanga, na·simang ripengna video-ko share ka·e mesokatna gita man·aigen. Iano 50-ko step-o, 51-ko, uni ja·mano add money-ko dakbo. Uni ja·mano na·simang iano UPI-ko step-o, tangka iano deposit ka·nade. UPI-ko step-ani ja·mande, na·simang ia bang·aoni na·simang jekoba choose ka·na gita man·aigen. Anga an·tangde Paytm ba Google Pay ba PhonePe gimikon jakkala. Uni gimin iano jekoba step-emna na·simangni Paytm ong·ode Paytm. Iano Paytm number-ko dokboha. Uni ja·mande angade jekoba aska dokata iano da·ode na·simangna mesokatengasa. Uni ja·mande iako jekoba dokbo, manide na·simangni UPI-ko dokbo, UPI-ko dakani ja·man ia pay-ko. Da·o an·ching 7 Up Down game-ko kal·gen. Ia game-ko maike kal·achim na·simangna ia jakasichi anga on·engaha. Mai kal·na gita nanggen na·simang skanggipa gong 10-ko bet ka·bo. Gong 10 man·ja ong·ode, uni ja·mande 30-ko. Uni ja·mande man·ja ong·ode 70. Nigen na·simang somaini kri step by step jakkalangbo ia trick-ko, ia bilonge namgipa trick, mane iako kal·emna anga ine tangkarangko kamaiha na·simang nina gita man·gen, 1000. Nigen anga tango dingtangmancha kal·emna tangkarangko withdraw ka·angtaigen. Da·o an·ching gong 10-ko iano bet ka·chengna. 2 by 3-o, 2 by 2-oni 6 dona. Senggen an·ching baita man·chan nakatgen, iano guti ong·eha, iara an·ching man·aha. Degen man·ani ja·mande, na·simang gong 10 kal·na gita man·aigen, diba na·simang man·ja ong·ode 30, uni ja·man 70, uni ja·man 150-nige up ka·angahaode, na·simangni man·ani chance on·ti donga, diba ia gimikan nang·ni risk-osa kal·na gita nanggen. Aro an·ching kal·taina iano da·o 30-ko an·ching kal·anggen, diba da·o an·ching gong 10-ko kal·angchengna. An·ching man·jaha, an·ching da·o 30-ko bet ka·anggen, maina gong 10 man·jajok. Dake na·simang batata man·gen, ja·mano man·ahaode uan gong 10-onin start ka·na man·aigen, da·o an·ching 30-ko kal·angskana. Ia na·simang nikaha an·ching amaha. Degen na·simang degen batatemna aro komita kal·na gita man·gen. Degen da·o an·ching Dragon versus Tiger-ko kal·angskana da·o. Ia an·ching skanggipa iano gong 10-ko bet ka·angna. Gong 10-ko an·ching ia Dragon-o bet ka·angna. Ja·mano man·o man·jaba an·ching batate nina. Maikai ong·gen iara maikai ong·jawa. Ia an·ching amaha gong 10-kode, aro an·ching gipinko ka·tai nina, an·ching da·o gong 10 ong·jaode 30-ko ka·anggen bet, 30-ko ka·angna, maina an·ching amaha diba, na·simangna try-kosan mesoka ia maikai kal·na gita nanga, maina angade talantin iano kal·emnaba tangkako man·enga. Na·simangba kal·na sikgiparang kal·na man·gen diba ia gimikan an·tangni risk-o kal·pachina. Aro na·simang changjaode kal·pajachina ikosan aganegen. Kali na·simang share ka·emna na·simangni ripengniko tangkako kamaina gita man·gen. Degen ia an·ching 30-koba amtaiaha. Degen na·simang kal·angna gita man·aigen, kal·na sikgiparang aro kal·na sikjaode na·simang kal·jachina an·ching da·o iano ong·katbaha. Aro da·o maikai withdraw ka·na nangachim na·simangna mesokangna iano i·babo. Uni ja·mande iano donga, uno an·tangni account number step-gipako ba an·tangni je passbook number-rangko on·bo. On·ani ja·mano account-ko dakbo. Ja·mano na·simang passbook number on·a kena ong·ode na·simang UPI-ko on·na gita man·gen. Aro una 2000 bokotgenma, 1500 bokotgenma, ba 100 bokotgenma, 2000, 200, nang·o pangchaka. Diba na·simang 100 ong·ahon iano withdraw ka·nade man·aijok. Uni gimin withdraw ka·bo, kal·bo, ambo ba na·simang share ka·bo. Link in the description, na·simang description-niko download ka·na gita man·gen.